ano ginta alert no. Ah, so sugod ako una sa tanan nalipay gid ko nga nakasulod ang Iloilo sa executive board sang CityNet no. 170 plus nga organizations kag LGUs dala dira Yokohama, Kobe, ang Seoul, ang Busan, ang iban nga mga cities sa Malaysia, including Kuala Lumpur, Taiwan, pero nakita ta ang mga best practices nila no, ang very impressed ako sa greening sa Kuala Lumpur. Very impressed man ko sa housing nila. Kay pabugal to ang mayor nga way na sila squatters no. I think that is one area nga matulod gid kita ang housing, ang greening kag ang transportation no. We are talking to CityNet to help us coordinate with Busan or Seoul sa BRT bala, rapid bus transit. Ang Busan, ang ila to subong niya facial recognition na lang sa transportation, very very advanced. Why man kita ga damgo nga muna, but at least ang BRT, because we know Iloilo is experiencing very rapid growth and eventually traffic will be an issue. So we want to be ahead of the situation. This will give us an opportunity to engage other cities sa mga city-to-city arrangement. Kag may isa na to gani ka city sa Korea nga interesado. Ginatag ko na tong card sa mayor nga sister city sa aton. Ato na to kay Francis Cruz para maka-email na kita sa ila. And then let us see what will happen here. Kaya ang city-to-city arrangements will result to better services para man sa aton tanan. In the meantime, while I was in Kuala Lumpur, I was coordinating with Dr. Tang and Dr. Fortuna on the cases sa cholera. Positive, may mga vaccine na kita, may mga chlorine na kita, aware ng tao. Ang negative nga sige pa sa cases. So ginapangita gid sang ang source kundiin may mga ice plant nga ginpasira kita, kay kulang sang health cards, why sang water potability test, may mga bubon kita nga nakitaan pagid nga daw problematic no, and ang recommendations ang health naton nga ipa-condemn na gid lang. Kagalauna makadto di karon ang regional director sang Marina, hopefully ma-resolve na ning issue. I invited also Vice Mayor Ganson to attend the meeting no. Mag-ulang nakakadto man diri ang bag-o nga regional director sang DSWD and naka-courtesy call naman. Okay? So, Dr. Fortuna. Good morning, sir. Good morning, everyone. So these are the cases as of September 25 for the food and waterborne disease. We have a new case, 12 ni siya, dated September 25, making the total number of AGE cases to 713. So 48 currently are active cases. And 92% or 652 ang nag-recover, and we have 13 deaths. Amo na siyang mga cases natin daily. The other day, we only have 2 AGE cases, subong 12. As to district, still ang number 1 is Molo District with 162 cases, followed by Arevalo, 131 cases. The barangays, this is as of September 24. So a total of 125 barangays
having cases of AGE. This is 69% na sa total barangays naton. Ang aton mapa where cases are located. Cases per barangay, sa Siniquay Lapus, we have 4. And these are the positive cholera cases. So nagtotal ta sa buong 23, there was an additional 7 cases last week na nagsulod. Amo to siya nga nag-jump to 23. Maning taga Guzman y Sena, Siniquay Lapus, Santo Niño Sur, kag Siniquay Lapus pagid nga isa. The positive for cholera cases nga ginmap namon sa Tansa Esperanza, sa Rizal Estanzuela, sa Rizal Palapala. This is sa Barrio Obrero. May aragid sila tanan sa Siniquay. Sa Molo District, medyo lapta ang Molo District nga mga cases. This is Mandurriao District. Santo Rosario Health District. Sa Arevalo District, ara siya sa Coastal, sa Santo Niño Sur and Norte. Haro 2 Health District sa Balabago. And La Paz nga district isa kabilog cholera sa Engore. For the deaths, walang matawad na dugangan, these are still 13. The last was reported last week amoning sa Pajak 4 Suok, 6 months old male who died at Western Visayas Medical Center. Still 13 acute gastroenteritis death in Iloilo City. Cases per barangay lang ni siya with deaths. So majority of the 713 are at 1 to 10 year old nga male at 209 and female same age at 147. Naman ni siyang breakdown sa recovered, active, kag ang death. Ang mga water refilling stations compliant, ang naisip ng number of water refilling stations with sanitary permits. Ang na-close naton nga non-compliant is 31, temporarily closed pending water results 35. May nag-voluntary closure nga 33 and 6 nga permanent closure. So, amo ni siyang pie chart sa water refilling station naton. 75% with sanitary permit. Public schools that underwent chlorination, amo nang ginlibot na sang naton sa mga schools. Total sang school 73, number of schools nga chlorinated 67 out of the 73. Number of wells chlorinated 195. Number of rain catcher chlorinated 9. Kaya yung iban nga schools may ara sila nga rain catcher. Chlorination sa wells sa district, out of the 16,528, 7,892 has been chlorinated and 130 has been condemned ng mga wells. So, this is the current status ng AGE cases. Morning, everyone. Sir, I would like to make ako na lang update. As of today, bago lang just in, sir, painit pa kabalita. We have 7 additional positive cholera cases. 3 in Arevalo Health Center, nga case, nga din sila nag-manage. Isa taga Western, sa Western Visayas State University Medical Center, ka pasyente nila. Isa sa Mandurriao Health Center, kag duwa sa Molo Health Center. Details will follow later on. I think we have here sa 7 cases naton, 2 sa Mandurriao, 3 sa Arevalo, kag 2 sa Tagamolo. Specific barangays are isa sa Guzman y Sena, isa sa Santo Niño Norte, isa sa Dulunan, isa Bonifacio Arevalo, isa is Baluarte Molo, isa sa Kalumpang, isa sa Dungon.
Also, just in this morning, ang results ng aton nga RITM, kaysang September 14, ang Department of Health nag-collect ng water sa mga cases naton na may wells. Out of 14 specimen that was sent, 8 gid ang positive for cholera. So, before nag-start ang aton press con, we recommended for approval sa kay Sir na i-condemn. So, may approval man. So, after sinibang condemn na kami sa wells. This is very unfortunate nga, despite na nagka-chlorinate kita, why hindi sa matap na kay labot na siguro water table naton plus ang sa kilid bala since na as we have said before lapit kit sa katama sa kanal kag sa Puso Negro. So therefore even if nag-chlorinate ka, constant exposure sa contaminants pa rin maski ma-dewatering ka para man sa gihapon. So amo na aton cases subong, so 30 na ang cholera cases naton. And then may ara kitang confirm kaya nga positive nga wells, which is 8 plus 1 to sa Engore before, so 9. Ang sa Engore to sa una pa bala. So far mo na. And also an update, sir, ang nagtawag na ang Metropac, ang ilang vaccine will be arriving today. That will be 1,000 doses, good for 500 person, kaya 2 doses na siya. And amo na siya bali, we will be doing additional bacti test sa other wells care of the Department of Health. May schedule sila, sir, tomorrow. So, ang tanan na nga cases naman naton, balikan nila to ang 8 ni, waan naman nila tong well, plus ang aton nga mga barangay katag-as ang ilang AGE cases. So, gipailibon ko na lang, sir, gipadamo ko na lang. Isa lang kapag padala, kaya within 24 hours dapat mapadala tas RATM kaagad. So, ipaprocess ko na sa ila tomorrow. Kay subong basa ang talan, basi madalo, kay sige ulan. So, tomorrow na lang, para ma-sure natin kung positive, pati ipa-condemn ta na lang. Why kami choice? Ma-condemn kita well, kaya hindi mauntat aton case, hindi kita ma-condemn sa well. That is so far. Any question? So, may sa aton nga calamity funds, mabakal man tayo, no? Hindi ba? Yes, sir. Mapakal pa kita sa vaccine. Oo. Yes. Di paano? Ay, nakita na kami. Naka-ara na, sir. May naka-istorya na sila to sa... Nakita na si sir. Nakamigin, pasa ko na to kay Sir Tan. Oo. Oo. I think the same company sa yata ang nagpapak. It seems nga damo na gid wells nga apektado, no? Pag-abot lang din isang rainy season, we really have to do something about it. I think the water table is already affected. Kaya tibalan mo, kung apektado na, labanan ng wells, maapektuhan naman. Amo na gani nga nag-schedule na meeting, I think Secretary Babe Singson of Metro Pacific will be coming here. Sige, sir. No, ini ba lang semana or early next week. Why ko lang natanaw schedule ko. Because we are already asking them to accelerate their development dire sa aton sa syudad. Kay ti daw kinanlan ta naging tubig nga pipe water. Ang problema kay ti kung nagasalig lang kita sa bubon, kada tuig niya mo na lang niya ito na tubangon. So we really need to have pipe water. Siguro okay na ta sa questions, no? Sige, Sir Joey. First question, ma'am, can we describe kung anong mga vaccines ang igahatag sa Metropac? Also, the vaccines nga pagabaklon sa city government. It's the same vaccine. It's a cholera vaccine. Yeah, it's given in a 2 weeks nga interval. Pari 2 doses na siya. Ang pwede mataga natin is 1 year and above. It's the same vaccine na ginahatag natin pala sa aton mga OFW na nag-abroad. Ito muna siya man. Kasi kung mga endemic areas po cholera ang nakantuan ila. Gina-recommend kita ang Bureau of Immigration sa ila. Kasi sa Bureau of Quarantine.
Oh, and then it is given orally. Oh, hindi siya, sir, kita inject. Oral siya, ma'am. Yes. Pwede mo ma-describe kung ano nga kung ano ni siya nga klase nga vaccine, is this attenuated vaccine nga live or derived halin sa organism or developed with Oo, I think. chemical compounds? I think, ano lang, sir, ha? Let me check first. Oh. It's an attenuated vaccine, sir. Okay, second question naman. Ma'am, pwede mo ma-describe para for clarity lang sa aton yung mga audiences, no? Pwede nyo ma-describe ano ang process ng pag-collect sang rectal swab sa aton ng mga pasyente kag paano naton gina-transport sa RITM? Okay. By transport me dyan at saka may kit. Of course, na needless to say, since the rectal swab, the patient has to make the one and then you just swab it. Oh, wala man siya sang time na schedule for that. Although we preferably do that, actually, sir, pinaka-best is the fresh stool. Oh, but if you cannot collect the fresh stool, then we do the rectal swab para malapot po to sa sulod ang nabilin pa ba niya nga stool. Then you put that inside the tube. Kaya may ara na siya kadukit. And then, may medyana sa dra and then transport nila sa ITM. Do we store that in for example cold storage or room temperature lang na? We're not that familiar with the procedure. Oo. Maybe we can ask the medtechs or the pathologist later on. Regarding naman ma'am sa mga aton nga mga last ko na parte sa sa age, i-defer ko naman sa iban nga upunta. Regarding sa kay Doc Roland, regarding sa mga aton nga nag-close kag na-condemn nga mga facilities, no. Ang mga permanently nga nag-close, is there no chance for them to redeem themselves? Ang gina-permanently closed naton ang maigo sang executive order for those nga wala mga permits Nga nag-abri lang. nga nag-abri lang. Yes, those are permanently closed. For 6 months. Ang iban nga kompleto man ang papeles pero wala lang kapasar sa water potability, we will be doing the retest and they can operate again. Amo lang na siyang naapektuhan sa executive order nga wala gid sa papeles nga nag-abri. So hindi gid sila kuon nga permanently closed, they still have a chance to apply kung may ara nga. Okay. After 6 months. Pareha sa isa ka ice plant pala nga ginsira. May permit man ni siya galing tiway lang siyang water potability test kag ay siyang health cards ang mga tao ya. Kung ma-complyan na Pwede naman. okay Pwede naman na siya ka-open. we are just making sure nga kompleto ang requirements. Actually, sir, kalabanan na sila. Sila nga nagsila. Voluntarily because they knew nga badutlan sila sa EO ni Mayor. So sila na lang voluntary because they knew for a fact hindi sila kompleto ila papel. Follow up, super last ko na gini sa age, ma'am. Agent Colera. Ang sa ice plant nga nagsara, may we identify kung diin ni siya nga district? City property. City proper. LME. Ang ako ni Dugang siguro, while hindi ta gusto nga may cholera, but we are happy nga na diagnose nga cholera ang masakit nga. Kung ma-diagnose nga cholera masakit, matagan sa bulong. And kalabanan nga diagnose nga cholera nag-survive. Wait, sila tanan, sir. Recovered gid ya, why Why kita patay? casualty. Pero kung why diagnose di ta kabalo, balan mong problema hindi man sila mapa-swab. Libre man naton gani na way man taga-sukot. But unfortunately hindi sila magpa-swab, hindi man ta kapilit. Pero while we are sad na may cholera cases, but at the same time we are happy because
then matagan gid sila sa bulong nga kinahanglan nila. Doc, good morning. Doc, gulpi lang nagdugang ang aton nga cholera cases suddenly, no, subong nga week. Ano ayan ang reason? Is it because may mga naga-refuse nga mag-rectal swab or mabdugay ang aton nga turnaround time sa Yeah, it's the second choice. It's the turnaround time actually. They had been swabbed earlier eh. Kaso lang it took a lot of time like a week or 8 days for the RATM to release. Kaya kina-culture sa balaan, ma'am. So kung kina-culture natin, it takes like mga 5 to 7 days para makakuha. By the way, the vaccine is inactivated. Hindi siya live, sir. Hindi siya live na vaccine. Wala kita capabilities, Doc, no, nga mag-test diri sang cholera. Wala pa, ma'am. Okay. To challenge pala is that ang RITM lagid ang makarelease ang quality nga result. So actually si Chiki Balacer, we had talked a while ago, they are really planning to sa aton laboratory makapacitate makita sila. So they are currently trying to coordinate with RITM kung pwede ang aton na clinical laboratory in the future na i-set up natin may capabilities na because we need to have that sa aton mismo kaya para at the earliest possible time maka-respond kita dayon. Last na lang, Doc. May bilin pa kita ng mga specimen nga ginhulat ang results halin sa RITM and pila. Ang nabilin nakasulod na tanan sa ang rectal. Pero may ara kita nga ulo brown nga additional to sa water bala I've said earlier. That is what they're going to do tomorrow. So maybe if we can do that tomorrow by next Wednesday next week may result naman kita. So this time maramihan na ni kay ba sa Department of Health to kung pwede they can cover as much as many as they can sa well na pwede nila maano. Additional follow-up lang dire sa question ni Emmy. Pila ka species ang bacteria nga cholera bacteria ang ato nga ginapangita and can we if it's possible pwede naton ma-enumerate kung ano ni sila? Actually, duha man na nakita niyang L-Tour kag Ugawa. Doc, good morning. Doc, kamusta ang aton nga update sa mga ambulant vendors and subong man sa mga baligya sa mga buko juice? Sir po, salamat kit ang aton compliance ka team sa sigigit sako nila libot kong gabi, no? They have been very helpful. So far, ang ambulant vendors naton sa first nila kalibot, actually, nakabulig sila ka pinpoint pala sa mga ice plant naton. Pero ang ambulant vendors naman concerned, kalabanan, most of them, may health card, kag-recent ang health card. So far, wala pa ang aton compliance officers naka-report sa amon na may ara silang ginpauntat nga wala. May ara na kapadulong nga mga bago-bago, pagkakita na sa compliance officer, knowing wala na nagplastar, puli na lang sila. Pero ang tira nga mga area na sa domain, may mga health card sila. Ang sandiling may mga health card, kompleto kag recent ila health card. Kaya ganito identify manamo, kaya libot ko mo, kaya hambalan, din hatag kong list, yung health card sila. Tapos, may recent number kita, Doc, kung pila na ang may mga health cards, mga ambulant vendor? Oh, wala na mo naisip eh. Maybe we can give you the numbers, sa text aton na meeting. I will check with the list sa aton SI department. Doc, good morning. Going back on the condemnation bala, Doc, sang mga wells naton. Ano ang process sa pag-condemn sa mga wells naton and if in case nga may chance pa nga magamit liwat ng mga bubon nga na hindi na. Sorry para na. Para na kami ka pagamit. Actually, ang mga bubon na ino-condemn natin, ang best tugay na kita sila nga bubon. So kung kayo na nagpurong ma'am, hindi mo nakita siya magpan sa sunod. Ang procedure is we will be coordinating with the city and law people, the department. They will be the one to make sirada, hindi kami. We will just make the recommendation for that. So usually gina-seal nila.
And then, of course, napabalo si Cap Anay and then the community so that they will know kung ang ilang alternative source of water. But once makita namon yung condemn, i-condemn namon at as soon as possible time para hindi na siya ka-access nila. As of the moment, ganit Doc, pila na ka mga wells ang gin-condemn naton diri sa city? Sa report na kagina plus ang 80 subong. 130. Plus ang 8 subong. Pero ma'am, bear in mind, libo pa rin sila. 16,000 sa total. Pero wala pa siya sa surface. Then we hope with the sa project naton nga maka-coordinate sa aton city so sa kay mayor sa public works kapuli makaplastar kita sa aton linya. Anong factors gani liwat Doc nga ginabasihan naton nga i-condemn naton ang mga bubon? Definitely the only factor is that contaminated siya. That's one. Number two, actually hindi siya pwede mag-well kay wala siya kalabot sa 25 meters away from source of contamination. Gahulid siya sa kanal kag sa Puso Negro. So dapat wala ginagad man iya dapat sila well. Kaso lang kati iba na daan na akong ara na da. Suppose ang balay siya ang last nga nagulwat bala na ang well nga innocent. Siya na daara na sa daan. Plus nga ang palibot ng higko pinsa mo. Yes, question. Emmy, may follow-up? May follow-up pa ka mga girls? Why na- Another topic? Last na lang pwede na mangayo ang ano. Yeah, we will send presentation. Ni Doc Fortuna later. We can give you a copy of that. Sige, so we move on to another topic. Sabian, balik ka kay Mayor. Sige, okay. Joey, go. Parte naman ni Mayor sa aton nga recent nga patakaran sa aton nga Guimaras Illegal Ferry Terminal regarding sa pag-ban sang bikes sa aton nga mga fiberglass boats. Di syempre balaan nyo man kung bikes ako na mamangkot. Anong aton nga initial reaction dire sang nabalaan ninyo kay I understand nga bag-ulang ko mokaabot at that time nga nagwa ining balita nga ni. First of all, may issue lang ko sa mga national agencies bala. Tani kung may mga ara sila nga directives nga pagwaon nga affecting the LGU. Tani may consultation man. So, why gid kami kabalo? I think ang Guimaras why man kabalo. That's why alauna karon istoryahan gid namon. Ang akon complaint una gid nga they just came up with that directive without consultation. And that affects all the LGUs. Kita dire sa Panay kag sa Guimaras, no? And I think national agencies should be working with the LGUs. Kaya kita din sa frontline mo. I have the same issue with the ALG. Ginapatanaw ko ang possibility nga para magsunod na lang ng directive, i-deputize ang mga traffic aid ta. Nangkanto diri si Jack kay Naagapa, hindi sila kung naka-deputize kay job hire. Kung muna, we will be forced to implement the ordinance. You know, let's talk about local autonomy. Ang LTO law was approved in 1964. Kalabanan, sinyo, di ba panatawo? Sino binatawo sa 1964 di sa inyo? Ako lang yan siguro kay may maturity na kuya. But you know, dugay na iya ang local autonomy ari niya sa 1988. Si Pimentel man yung nagpa-approve. Ang ordinansa ta creating the traffic aid yun approve na after the local government code. Tingin question na dire sa RTC ni Attorney Cartaginate.
upheld man kita. So, if LTO refuses to deputize, then I will be compelled to allow the continuance of confiscation. Otherwise, you know, we have to work together. Amo na nga ako niya. Why ko nagakontra? Actually, I am very thankful. Gintawag ko ni Secretary Benhor. Happy pa ko gani. As a matter of fact, may mga text pa kami diri. But you know, if LTO will not deputize, I will go on. That is part of local autonomy. If the Supreme Court will finally rule that the ordinance is unconstitutional, then we will not implement. Gapangayo lang kuya sa LTO na i-deputize ang traffic aid ta. You know, nga hindi kita ka permanente sa traffic aid because we are under the PS cap. Hindi kita kapag gusto lang butang di regular. They will fault us because of that. Ako niya, we want to work with the government, with the national government. We will always follow the directives. But if they make it impossible for us, then we proceed with our ordinance. Pero may balik to danay sa issue sa mga bangka. Naghambal si Governor Nava last week, sang Saturday nga he will ask his wife, Representative Nava, to bring this up with the DOTR in their budget deliberation. Will you be asking Representative Julian Baronda to do the same? Well, I will request, but you know, Representative Nava is in the Committee of Appropriation. I think she can do that by herself. No? That is a very important and very sensitive position. Bisan na hindi ta na pagbalikan, kaya yan na. But let us see. I can be very persuasive sometimes. Gina-practice ko na gani nga ako nga pambalon siya karon. Another question still Aside about... from being creative. Okay. So, another question regarding dito ta gyapon mayor sa issue sang bike sa mga motor bangka, no? I think we will never agree that she will not allow bikes. Do hindi naman na ustong iyo. Pero kay ang ang isa sa mga mangin problem dire ang aton nga mga low income workers sa syudad nga taga Guimaras nagadalaman sa mga bisikleta halin sa mga panimalay nila. This will definitely affect the economy of Iloilo City. Ano ang aton nga mangin request sa Marina karon sa aton nga meeting sa ila? Sometimes, you know, sometimes we make me requests, but there are times that we make demands. And these are one of the few times that we will make a demand. Sige. Mayor, sa LTO, deputized agents naman, Mayor. So, ang plastada diri sa Iloilo City, Mayor, magapabilin ang aton traffic enforcers, amo ang confiscate sa mga driver's license sa mga traffic violators, Mayor. If they will not deputize, then we will proceed to implement the ordinance. Ang aton to ginubrata was really just to be compliant to the directive without saying nga unconstitutional ang aton ordinansa, because that was never declared by the court to be unconstitutional. You know, klaro aton posisyon, we will comply with the directive of Secretary Abalos. But if LTO will not deputize our traffic aid, then we have no choice
but to continue with the implementation of the ordinance. Ako niya, hindi naman na iya pwede nga ubraon ta di gago. Nibla, hindi na iya magsugot si Arnel. Nibla, Arnel, gawad ka nga daan. That is part of local autonomy. Aton niya, because nga gintawag ako, abyan ko si Secretary Balos, Brad ko, upudanay pa kami sa League of Cities. Balaan naman na ni Secretary Balos, ginkasuhan namon gani sa una ang illegal cities to wala. Upod ko man na siya. Kantong pa kami Supreme Court. Balaan naman na, abogado man siya. Ang question regarding man gyapon sa deputized nga drivers, deputized nga traffic aids gali. Mayor, ano mention mo kagina nga you mentioned something about the Supreme Court kagina. May we confirm if there is a case pending in the Supreme Court against the ordinance? Wala. Okay. So final na executory na gito ang ano. Final na to. Okay. Mayor, may ginhatag ka nga time frame sa LTO para mag-deputize sa May aton. ginapa-final ko din nga sulat. We're going to give them up to the end of this week. Si Attorney David Garcia among ma-prepare ang sulat. We are Ako may good choice, mga pila, Mayor, ang gina-estimate naton nga traffic aids nga ipa-deputize. Pila kabilog nga traffic aids. Well, akon gusto tanan. Gusto nila ito nga, happy man ko. Hindi man kita budlay. Istoryahon. I'm a practicing lawyer. I have been involved in so many negotiations. And hindi kita budlay istoryahon. Pero kung tiga sila, tigaman ko. Okay. Last two. May pumangkot pa? Angel? Preparahon lang sang Marina, lawas siya. Mayor, good morning. Mi ara ka bala Mayor updates coordination man sang CDRRMO regarding man di sa epekto sang Orange City kay may mga lugar nga doging baha gid Mayor mo. May mga report ng gasulod. And ang ini nga mga areas ginapasat naman sa city engineer kag city planning kay may mga projects kitang drainage, no? Ang isa nga bandumduman ko sa San Isidro Balaro, may drainage kita nga project ara na sa budget but ara pa sa back way pa na implement. So ang ibante tanunta kay madamo pa kita projects nga inog auction, inog bid. Mayor, next question naman yung different topic na regarding naman ni Mayor sa imong sa election sa Iloilo City sa CityNet. Oo. Ano ang function sang Iloilo City being part of the executive board of CityNet? Ang CityNet kadamo programs. And sang una member kita sang CityNet, kadamo sang napadalata nga mga department heads, no? Sa Yokohama, ambot sino sa inyo? Ikaw man, no? Si Donna, no? Sa DRR, very strong sila sa DRR. Subong ang Seoul kag KL, very active na subong. Interesado gid ko sa KL sa housing nila because ang Kuala Lumpur wala squatters. So may mga housing projects na sila. Very impressed gid ko. Gaistorya naman kita sa developer naton gani kay I want this to go forward already. Matuon kita dira sa housing. Matuon kita sa greening, no? They have been very, very strong in greening. Very impressed man ko. Ang mga buildings nila yan, may mga tanom.
That's why we will start already with Calerial. May mga big pots kita. Tamnan tanan na kahoy. I am coordinating with a group of Dr. Primavera, Rock Drillon, and gapangita kita native trees. May ara na tupulo kabilog. Ipananom tanan na sa aton sa Calerial. Ang isa pagin nga area, ang transportation. Ang Busan, no? Very impressed man ko. Why na sila gabayad? Magsakay ka, facial recognition na lang, no? Dason ginasukot ka na lang online. Happy gid ko sang aton participation. Not so much for myself, but, you know, ang akon ginatanaw capacity building sa aton mga employees, sa aton DRR, sa aton sendro, sa transportation, no, kanday jack ni, kay ti, dako ni nga mabulig sa aton, especially ka develop pa lang kita ya, tini sila ya, develop na gid niya, kita developing pa lang. And there's so much to learn from them, no. Not so much sa akon, kay ti, ako ya do, hindi man kuya interesado gid mag hagad lakat, no. Iti, may certain maturity na kita. Regarding, may duwa lang mamakasan. Regarding sa impression nyo, Mayor, sa Kuala Lumpur, do we expect anytime ang mga city officials sa Kuala Lumpur nga magbisita dito sa Iloilo? Kadto kita dito. So we will be asking some of... I already talked to the Mayor of Kuala Lumpur. And open sila. I took it up, no? Kuala Lumpur, both for the housing and the greening, no? Impressed ko sa greening nila. And ang Seoul or Busan for transportation. Last question on my end regarding sa CityNet Pangyapon. Ano, Mayor, ang in your view, what can Iloilo City contribute to CityNet? You know, a lot. Kay ti, kadamo na sang aton nga na obraman, no? Pag-abot ko din, na-check ko dahil ng off-site na bala. Kaya dito pa lang ko sa Kuala Lumpur, ready na ang aton nga daw tatlo bala mo. Ang Atrium, ang Merimart, kag ang Mega World. Ang SM ginaobra pa. Ginapacheck ko ang internet connection, ang furnituria. Gason, while ato ko to, ang Robinson nagambal nga interesado man sila. So, we will be making payment to the city very easy because the off-site payment centers will be in the malls. Hindi na kinadlan mag-gilinutok dire. Dason, as ng health cards pila kadlaw, pasulod na lang dira para nga ma-post na, no? We have so much to offer them. And the restoration of all the plazas, kanami agad sinabala. Kay nagkita mo na. I think everyone is excited. I want also to talk to the Mandurriao district captains, no? Barangay captains. Kay ti kagamay sa Mandurriao nga plaza, butangan mo pa basketball court, may volleyball court pa. So, tennis nga gamay. So, plano naton, isaylo na lang ang tennis to sa Block 22. Ubranda to sila namin nga tennis court. Pero ang sa Mandurriao Plaza, ubron ta nagid lang na plaza, nagid lang. Para nga, maka-enjoy na ng tao to. Dason, nag-report man si Jonas kay nasa ako na aga pa. Ang Altatierra may sobra 1 hektarya to nga open space. Dinatabutan ang gym sang Haro. Siling ko gani kay Jonas kung 2,002 square meters to ang gym subong sa Haro. Brown ta dako pagid kag mas taas ang atop. Pa-estimate na sa aton nga mga para kalkalo nato na tamnan ta tanom mga kahoy kundi enjoy patawo. Anong agreement kayo sa Altatierra? Anong agreement sa city sa Altatierra? May pa man pero doable. Very doable.
ang isa lang ito pangayo sa mga homeowners nga butangan ta eskwelahan hindi issue. Tapos Mayor, na-mention mo kaginang ang mga centers nga payment centers dira sa aton nga mga malls. Ang notice lang sa aton yung mga pumuloy is that hindi naka-concentrate sa city proper kag sa Mandurriao. Do we see it expanding anytime to the other districts? sa subong nga mo pa lang na nag-offer sang libre. Malan nyo, libre na tanan. Mapili man ang syudad. Ang ginapili, libre. Last two, Angel. Yes, Mayor, may update bala regarding man sa budget sang syudad, sir. Kay last time dito ang namuno mo is about sa 300 million nga less. So subong may update bala sa budget, sir, sa syudad. Annual budget, yes, sir. Annual? Yes, para sir. sa... Oh, yes, sir. Way pa. Okay. Sige, sir. Malan mo ang budget na ginobra sang city budget office na ginakolate tanan nga proposals. Dasunti, we have to submit it before October 15. So, ginakolate pa sa mga. Last Mayor, next ni Sangakwan. Pero may iban kita by 300 million. That's why ginambal ko na subong para mga negosyante ta. Bayad na kamo kay why man tag-increase, you know, ang increase nga uli was 2007. Pila ano na ta subong? That's 1/2 your age. Sige. Mayor, next nga kwan, ano ang reaction mo, Mayor, knowing man di nga mas nagmahal ang kilo sang tabaga compare sa kilo sang baboy? Kaya ang kilo, Mayor, sang dried fish, subong specifically ang tabagak is about 360 per kilo. Pero ang meat or ang baboy is around 270 per kilo, Mayor. Ano ang reaction mo regarding dire, Mayor? Baboy ka na lang. Tala, kung tabaga ka, lain man sa imo, high blood ka man, baboy ka na lang, hindi damo pa makaon mo. Thank you, Mayor. Last. Update pa sa LPTRB, anong latest? Huwag ko na istorya na si Jack, but I will make a report on that at the earliest possible time. Patawag ko lang si Jack. May October 6 na patapos. Dapat masubmit na dayon. Okay? Thank you, sir. Baboy ka na lang, talbata ka pa. Thank you, Doc.